Das Meer im Regen, mit beiden Beinen im matschigen Sand. Kreischende Krähen über unseren Köpfen, Eis in der Hand, aber keine Sonne in Sicht. Trotzdem ein schöner Ort, ein Ort der Weite, der Freiheit. Ebbe, kein Wasser, bloß endloser Strand. Grauer Sand, der an den Füßen klebt, Sand, der dich bis zu den Knien einsinken lässt. Lachende Kinder, die sich ihren Spaß daraus machen, an der Hand ihrer Eltern durch das Watt zu stapfen. Au Vancouver, où j'habitais jusqu'à l'âge de 9 ans, ma mère et moi marchaient souvent dans la forêt du parc Stanley. Dans l'été, on ne pouvait même pas voir le ciel, seulement on craignait des feuilles vertes et des branches brunes. Les arbres là sont massifs. Il y a un qui était vide au milieu. On passait par cet arbre chaque fois qu'on se promenait dans la forêt. Et chaque fois, je m'arrêtais pour visiter l'arbre. C'était ma maison, où les fenêtres n'étaient que les trous dans le bois ancien. Je me souviens d'un camping vers la Normandie. Assis sur un banc, quelques tables, un terrain de tennis sur la droite et un bâtiment en face. Au sol du gravier, un arbre au milieu et deux allées qui partent chacune de leur côté. Ce paysage sombre me rappelle les erreurs que j'ai commises. Une allée de platanes sur une centaine de mètres qui conduit à une maison bourgeoise du XVIIIe siècle, composée d'ardoises et de briques, entourée d'un gazon vert. Un chêne centenaire se dresse dans le terrain proche, faisant de l'ombre lors des longues journées d'été. Une clairière entoure toute la maison. Une maison en bord de national, dont les seules mélodies sont celles des moteurs de camions et voitures, et qui a pour seule odeur celle de l'essence brûlée. Des balançoires et cabanes en plastique pour enfants complètent le décorum du triste lopin de terre prenant place à l'arrière de la maison. Depuis la fenêtre, je pouvais voir mon jardin, avec un arbre de chaque côté et un noisetier au fond. Il y avait un petit chemin sur le côté et un barbecue en briques sur le côté gauche. C'était un paysage simple. La vue depuis la fenêtre de ma chambre, là où j'habitais quand j'étais petit. Centrales thermiques dégageant énormément de fumée, des usines relâchant des gaz toxiques dans la nature, des pluies acides tuant toute flore dans les environs de cet environnement, détruisant aussi la faune qui y vivait et y était dense, verdoyante, souple.
paysage d'été, brûlant de verdure par une après-midi ensoleillée. Un doux sifflement des oiseaux, perchés au plus haut de ces arbres gigantesques qui, par leur taille et leur feuillage, construisent un épais rideau d'une couleur magnifique, qui ne laisserait même pas traverser une goutte d'eau. De longues lianes pendent des arbres et forment comme une toile d'araignée. Le sol serait couvert d'un large tapis de fleurs et d'herbes, aussi belles que la mousse qui recouvre les pierres et les vieilles constructions. Je nomme ce paysage le parc des canards, car ce dernier est principalement peuplé de canards. Vous l'auriez deviné. Il y a un grand lac avec de grands arbres. Il y a également une sorte de montagne, mais en terre. Je m'asseyais souvent dans l'herbe ou alors près du lac avec des amis. On s'amusait à jeter du pain aux canards. J'aimais les regarder faire basculer leur corps en avant dans le but de plonger leur tête dans l'eau. Ma mère passait des heures à papoter avec son amie, Chantal, mais je voyais toujours son regard se diriger vers nous. Ce paysage me manque énormément. De temps à autre, il m'arrive d'y repenser et de vouloir y retourner, plus précisément vouloir faire partie à nouveau de ce décor.